little butterfly stand to pollinate. Butterfly in the sky. I can look twice as high. Just read a book and take a look. A reading rainbow. Oh. Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. Yay! Clap, clap, clap. Clap. What do you think? Huh? Good morning from this beautiful baby girl. That's one big stretch. Barata diz que tem um anel de formatura. É mentira da barata, ela tem a cascadura. Ha ha ha, ho ho ho. Ela tem a cascadura. Ha ha ha, ho ho ho. Ela tem a cascadura. Ah, barata sempre diz que viaja de avião. É mentira da barata, ela vai de busão. Ha ha ha, ho ho ho. Ela vai de busão. Ha ha ha, ho ho ho. Ela vai. Can talk to her. She can't talk back, but she knows what you're saying. Yeah, you can talk. You can say whatever you want to her. Okay.